بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. Sslam Rebbi fell-awen. Ken-iǧɛel Rebbi d adrum, yebɛed fell-awen lehmum. Timlilit n wass-a, deg wass n lǧemɛa, di taddart-agi ɛlayen, akken ɛlayet, ncallah, ccan-nwen ɛlay ar Sidi Rebbi. Qqaren i teqbaylit, anda yezwar wul, ittabaɛ-it uḍar. Anda yezwar wul, ittabaɛ-it uḍar. Rebbi yeɛlem ulawen-nneɣ akken ma llan, zwaren-aɣ-d ar dagi ɣer ɣur-wen ar taddart. Tis snat, timlilit-agi, Allah ibarek, llant tlawin, igerdan, arrac imecṭaḥ, tiqcicin timecṭaḥ, irgazen, ten-iḥrez Rebbi, iḥrez-iken merra. Tcebbḥem timlilit-agi, ad ken-icebbeḥ Rebbi, ncallah. Wa ken-iǧɛel Rebbi d adrum, wa ken-ifk Rebbi lbaraka di liman-nwen, lbaraka di tezmert-nwen, di twaculin-nwen, di dderya-nwen, wala di tudert-nwen merra. Timlilit-agi s wazal-is, aṭas n lmeɛna i tesɛa. Ahat lmeɛna amezwaru, Leqbayel ḥemmlen ddin, ḥemmlen tineslemt, sɛan tismin ɣef Leqran. D tagi, wagi d amezruy-nneɣ, d wagi d agerruj-nneɣ i ɣ-d-ǧǧan imezwura, d agerruj ur nkeffu, d agerruj ur nḥeffu, d agerruj ur nfennu. Akka i llan lejdud-nneɣ, sɛan tismin ɣef Leqran, ḥemmlen Leqran, bnan timɛemmarin. Leqran yettidir yid-neɣ, nettidir yid-s. Kenwi ass-a d aleqqem, d aleqqem i tettleqqimem ayen d-ǧǧan imezwura. Ama sseɛd-nwen, imi ad tettleqqimem ayen d-ǧǧan lejdud. Tamsalt nniḍen, iweffeq-iken Rebbi subḥanu, ama d tacixet, ama d wigad i s-ixedmen afud. Axaṭer medden s medden siwa Rebbi yemmden. Rebbi Leqran yenna-d: "وتعاونوا ولا تعاونوا", ad s-d-nɛiwed: "وتعاونوا ولا تعاونوا", ad d-nɛiwed: "وتعاونوا ولا تعاونوا." Ma sha Allah. Ama d tacixet, ama d wigad i s-ixedmen afud, tilawin, ad zwireɣ deg-kumt, irgazen sɛan ṛṛuḥ rriyaḍiya, kumti a tilawin i s-ifkan afud i tcixet, bac ad texdem, ad tkemmel. Ticixtin i s-d-yezzin, ẓriɣ llant tcixtin, ad sent-ibarek Rebbi merra. Irgazen-agi ad ten-iḥrez Rebbi, ama d imḍebbren n taddart, imḍebbren imsewwqen n taddart, wagi daɣ d agerruj-nneɣ wayeḍ, ur ilaq ara neɣfel fell-as. Tudrin cebḥent s imsewwqen. Ma yella taddart tesɛa imsewwqen, lmeɛna-is taddart tesɛa aqerru. Ma ur tesɛi ara imsewwqen, ur tesɛi ara aqerru. Tagi d tabrat i tudrin-nneɣ merra, bac ilaq ad qedcen, wa ad bedden, wa ad fken lhiba, ad fken lhiba, wa ad fken lḥurma i wayen yelhan yakk di taddart, ad yili, ad innerni, ad ittewleqqem. Tabrat-agi d-fkiɣ i kenwi ay irgazen, ad aken-ibarek Rebbi. Ad nuɣal, Allah ibarek s ifrax-agi-nneɣ, ad ken-iḥrez Rebbi, besmellah, ma ca Allah. D nekni, kenwi i ɣ-d-ifkan afud. Mi d aken-nesla akka i teqqarem, tḥemmlem leqraya, yerna mi teɣram awal n Rebbi, ad tneǧḥem ula di leqraya nniḍen yakk, ama di rriyaḍiyat, ama di lɛulum, yakk. Xaṭer Rebbi yenna-d: "Iqra alladhi", kemmlet. Dayen, ɛiwed-as-d kan, iqra. Ma ca Allah. Akka bac ad ken-fken akk ddeɛwa lxir, ad ken-ijɛel Rebbi d itran ara iḍewwin yakk tudrin-nneɣ merra, wala tamurt n Lezzayer, wala lumma tineslemt, wala lɛalam. Aql-akent fi ɛaṣer l'internet, ncallah ad tneǧḥem, wa tesɛum azal d ameqqran, xaṭer abrid i tdebɛem d abrid n leqraya, d abrid n tmussni, d abrid n lefhama. Tabrat nniḍen, ilaq ad teẓrem wa neḥṣu yakk belli agerruj ilaq ad s-nebded merra. Agerruj, lkenz, ilaq ad t-neḥrez, xaṭer ma yella ur s-nezzi ara ad nesseḥbiber fell-as, ad s-nebded, ad t-neḥres, wa t-nɛiwen, wa s-nefk afud, izmer ad aɣ-iruḥ, izmer nekkni mu nemɛawan ara ad neɛyu, axaṭer yiwen ur yezmir la ad yebnu lḥaḍara, une civilisation, ur yezmir ara weḥd-s. Rebbi subḥanahu, Nnbi ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam, yenna-yas: "هو الذي أيدك بنصره وبالمؤمنين." Rebbi subḥanahu yenna-yas i Nnbi ucbiḥ ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam: "هو الذي أيدك بنصره", xaṭer النصر من عند الله. Atmaten-nneɣ iǧahaden ass-agi tura di Ɣezza, di Filasṭin, ad nedɛu Rebbi ad ten-inṣer, nitni xedmen ayen umi zemren, tazmert-nsen xedmen-tt, u mazal ad tt-xedmen akken tt-xedmen imjuhad-nneɣ i iḥurben f tmurt n Lezzayer lqern u 32 sna. Yusa-d wass, teffeɣ Fransa, testaqlel Lezzayer, ula d nitni di Falasṭin, di Lmesǧid Al-Aqsa, ula lqiblatayn, سبحان الذي أسرى بعبده ليلا إلى المسجد الأقصى، إلى المسجد الأقصى. Rebbi subḥanahu ɛezza wa jal yeǧɛel lqebla tamezwarut deg inselmen ɣer Lmesǧid Al-Aqsa. Misr Nnabi ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam, منتهى رحلة الإسراء الأرضية، منطلقها tebda si Lmesǧid Lḥaram, tfuk di Lmesǧid Al-Aqsa, والمسجد الأقصى منطلق رحلة المعراج السماوية. Bɣiɣ ad d-iniɣ, nneṣr n Sidi Rebbi, إذا جاء نصر الله ورأيت الناس فسبح إنه، ما شاء الله، 10 على 10. Tiwim akk 10 على 10, yak. النصر من عند الله، وما النصر إلا من عند الله، إن تنصروا الله ينصركم ويثبت أقدامكم، إلى آخر الآيات، إلا تنصروه فقد نصره الله. Ad t-inṣer Ṛebbi, ncallah. Tura, daɣ tura agerruj-agi i tesɛam, i nesɛa, d agerruj ameqqran, ilaq ad nesseḥbiber fell-as, am akken d-nenna, kul yiwen si tama-s, kul yiwen si lǧiha-s. Akka i tella tmurt n Leqbayel, lejdud-nneɣ bnan timɛemrin. Bnan timɛemrin deg idurar, yerna s ulac. Ameɛna, lḥemdulillah, ǧǧan timɛemrin-agi isselmaden Leqran, isɣrayen Leqran, u ccix ad s-ibarek Ṛebbi, ibder-d ḥadit Nnabi صلى الله عليه وسلم: خيركم من، ɛiwdet-as-d. Ɛiwdet-as-d. Ma ca Allah, ma ca Allah. Iden, imezwura sseɣren Leqran, tura sagi, lḥemdullah, kunwi d aleqqem i tettleqqimem, am akka d-nniɣ, bac ad neḥrez agerruj-agi, ama d ticixtin, ama d imawlan i d-iserrḥen i dderya-nsen, i iferḥen i dderya-nsen, ama d tilawin-nneɣ ad tent-iḥrez Ṛebbi, tilawin ittlawin. Akka i teqbaylit, tilawin ittlawin, ama d irgazen i icebbḥen taddart-agi, i d-ifkan afud i wigad iqeddcen deg uḥric-agi, ama d lecyax, ad asen-ibarek Ṛebbi, i d-ittaken afud, i ibedden, i yettɛawanen, akken ma tellam, ad ken-ifk Ṛebbi lxir ur neṭṭixir. Ncallah akk taddart-agi terbeḥ akk fell-awen, ama d taddart, ama d tudrin i d-yezzin merra, ad ken-ifk Ṛebbi sser d liser, u ad ken-yernu talaba n sser. Mazal lxir ar zdat, neǧǧa-yawen talwit, ar timlilit, sslam Ṛebbi fell-awen.